Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu. Alimul gaybi veş-şehâdeti huve'r-rahmânur-rahîm. Huvallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu. El-Melikul-Kuddûsü's-Selâmul-Mu'minul-Muheyminul-Azîzul-Cebbârul-Mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul haliqul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azîzul hakîm. Sadakallahul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, ağalar, emceler, babalar, epiñizge cuma künüñiz hayırlı ve mubarek olsun. Allahu Teala şu cuma kününden bol-bol faydalanıp, bol-bol kerekli kibi ibadetlerni yapıp, Sevap qazanmaqnı, Allah Taalânıñ rahmeti, merhametini qazanmaqnı epimizge nasip etsin. Sayğılı cemaat müslimi, inşallah, siznen ilim aqqında, ilim meselesi aqqında bir meselenen, bir mevzunen paylaşmağa isteymiz. Belli olğanı kibi, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan, Ed-dinu nasiha, yani, din bir nasihattır. Biz de sizge, başta özümizge, öz nefisimizge, ondan soñ sizge de, sayğılı cemaat müslimin, bir nasihat kibi, nasihatta bulunsaq güzel olur. Çünki, belli olğanı kibi, camide, bilesiñiz, dünya ayatını laf etmege uyğun olmaz. Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem bunı bizge ögretmedi. Ve bu biz bu vaqıtlarnı, bu namazdan evel olğan vaqıtnı biz böyle keçiremiz, bir-birimiznen paylaşıp nasihat etemiz. Şimdi ilim, bilesiñiz, Allah Taalânıñ bir sıfatından birisidir. İlim. İlim ögrenmektir. İslâmda nasıl baqıla? İlim ögretken adam, ilim yoluna çıqqan adam nasıl İslâm dinimizde qarşılanıla? Ve bu aqta, inşallah, siznen subetleşken olurmız. Başlarmız Peyğamber Efendimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, hadis-i şerifinden. Bunı bizge Ebu Derda, radıyallahu anh, rivayet ete, böyle ayta, Peyğamber Efendimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, aytqanını eşitken edim ve şunı ayta bizge, Kim ilim niyetinen yolğa çıqsa, yani bilgi almağa yolğa çıqsa, Allah o yolnı, o insannıñ yolunı cennet yoluna o insannı yönlendirir, yollar, yani o yolnı cennet yolunı yapar. Melekler ise şu ilim niyetinen çıqqan adamdan. memnun olıp, öz qanatlarını oğa töşerler, ayaqlarınıñ astına töşerler. Yerde ve kökte olğan er şey onıñ içün Allahu Tealâdan mağfiret ve rahmet tiler. Yani onıñ içün dua eter, o insan içün. Hatta, Peyğamber Efendimiz buyura, hatta balıq suvnıñ altında, suvnıñ tübünde olğan balıq bile o insan içün ne yapar? Dua eter. Soñ devam ete Peyğamber Efendimiz, İlim adamlarnıñ, İbadet etken adamlarnıñ üstünden fazileti pek balabandır. İlim adamlar, yani alimler, Peyğamber Efendimizlerniñ, yani peyğamberlerniñ varisleridir, varisleri. Şübesiz ki, Peyğamber Efendimiz buyura, alimler özleriniñ arqasından, artılarından ne dirhem, ne dinar qaldırmazlar. Olar tek bilgi, ilim qaldırırlar. Ve kim o ilimni alsa, o ilimnen amel etse, büyük bir nimetni alğan olur. Bunı Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Maca ve başqa imamlar bizge imamlar mecmualarında cıyıntıqlarına yazılıdır, sayğılı cemaat müslimin. Yani, baqıñız, Peyğamber Efendimiz başta neni qayd etmek istey, sayğılı cemaat müslimin? İlim ögrenmekniñ ne qadar faziletli olğanını. Yani, bu neni bizge añlata? Epimiz az-çoq bilemiz, epimiz farqlı-farqlı işte, işlerde çalışamız. Amma bunıñ yanında İlimni, yani öz bilgilerimizni, İslâm aqqında olğan bilgilerni arttırsaq, ne qadar güzel olur. Ve hatta, Peyğamber Efendimiz buyura, ilim insanlar, yani Allah rizası içün ilim qazanmağa, ilim ögrenmege çıqqan insanlarnıñ yolu bir cennet yolu olacaq, inşallah. Ve alimlerni, baqıñız, peyğamberlerniñ varisleri dep ayta Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ne qadar müim, ne qadar degerli bir maqam, alim olmaq. Ve şunı da qayd etmek istey Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, yani İbadet etken adamdan, mına, bir ibadet çoq etken, ibadet, çoq ibadet etken adamlar bar, bir de bar alimler ya da ilim ögrenmege istegenler. Olar, baqıñız, şu ibadet etken adamlardan daa üstün olalar. Başqa hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz bizge şunı buyura. İlim insannıñ, yani alimniñ, ibadet etken insanlardan üstünligi şudır, nasıl dey, men sizden üstün olsam, öyle de alimlerniñ ve ibadet etken insanlardan üstünligi de şudır, sayğılı cemaat müslimin. Bu pek müimdir. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde şöyle buyura, Mücadele suresi, Allah siziñ arañızda iman etkenlerni ve ilim saiplerini daa yükseltir. Şübesiz ki, Allah Teala yapqanlarıñızdan haberdardır. Başqa bir başqa bir ayet-i kerimede, Fatır suresinde böyle buyura Allah Teala, Kerçek Allahtan qorqqanlar. şulardır, yani o insanlar haqiqatnı kerçekten bilgenlerdir, bilgenlerdir. Yani kim kerçekten, kim aqiqiy qorquğa saip, yani Allahu Tealâdan taqva buğa deymiz, bogoboyaznennost, Kerçek taqvağa kim saip, yani kim daa çoq bile, kimin ilimi daa çoq, sayılı cemaat musulmin. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bizge şu duanı ögretken edi, Rabbi zidni ilmen, fehmen ve imanen. Ya Rabbi, meni ilimnen, Añlayışnen ve imannen çoqlaştır, yani imanımnı, ilimni, dinde añlayışımnı çoqlaştır, degen bir duası bardı, sayğılı cemaat müslimin. Tirmizide böyle bir meraqlı hadis-i şerif keçe. İlim ögrenmek içün çıqqan insan evge qaytmağance, baqıñız, evge, evine qaytmağance Allahu Tealânıñ yolundadır. Yani bilesiz, eger insan, yani musulman adam Allah yolunda vefat etse, demek o şahidlerniñ, şehidlerniñ derecesinde olacaq, şehidlernen beraber olacaq, sayğılı cemaat müslimin. Bilesiñiz, Luqman aleyhisselâm degen bir peyğamber bar edi. O, balasını, oğluna nasihat etip, şunı aytqan edi, Sen daa çoq alimlerniñ toplaşuvına, alimlerniñ meclisine qoşul. Çünki, kene aytqanımız kibi, ilim meclisinde büyük bir rahmet bar, büyük bir fazilet bar. Bilesiñiz, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir kün camige kirgende, anda ibadet etkenler bar edi ve bir tarafta ilim ögrengenler bar edi. Ve Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem İbadet etkenlerge tügül de, ilim ögrengenlerin cemaatınıñ yanına keldi. Allahu Teala, baqıñız, Quranda şöyle buyura, Estaizu billah, Qul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Yani, Sadaqallahul azim, Peyğamber Efendimizge buyura, De, yani sora, yani sora, Peyğamber Efendimizge ayta, iç bilgenler bilmegenler ile bir seviyede olurlarmı? Yani baqıñız, Allahu Teala bizge bir sual bere, iç beraberlikte olurlarmı? Demek, ne ola? Olmay. Beraber olmaz. Bilgenler bir tarafta, bilmegenler o bir tarafta. Sayğılı cemaat müslimin, biz bir musulman olaraq, bir müminler olaraq er vaqıt ilimlerimizni, bilgilerimizni tazelemege ve arttırmağa kerekmiz. Bu bizim Talibul ilm farizatun ala kulli muslim, yani ilimni talap etmek, istep ögrenmege er bir musulmannıñ bir borcudır. Sayğılı cemaat muslimin! Ve cail olmamaq kerek. Yahşı, añladıq. Şimdi, sayğılı cemaat muslimin, İlimni kerek ögrenmege, ilimni kerek arttırmağa, bilgilerimizni kerek çoqlaştırmağa. Amma nasıl bunı yapacamız? Bunıñ yolu ne? İnternetke mi baqıp ögrenecemiz, kitapqa mı baqıp ögrenecemiz, ya da ocadan mı alacamız o ilimni, ya da. Din aqqında laf etken insanlardan alacamız, sayğılı cemaat muslimin. Ha, baqıñız, eñ müim noqta mındadır. İlimni, ilimni, yani İslâm aqqında bilgilerimizni ehliyeti olğan insanlardan alacamız. Yani, rusça aytsaq, u kompetentnıh lüdey, yani o ilimni aqqı bermege aqqı olğanlar insanlardan alacamız, sayğılı cemaat muslimin. Bular kim? Allahu Teala Quranda kene buyura, Estaizu billah, Fes'alû ehle-zikri in kuntum lâ ta'lemûn. Eger bilmeseñiz, alimlerden, yani ocalardan sorañız, sayğılı cemaat muslimin. Bunı şimdi Milletimizde, Qırım topraqlarda İslâm adına aytqan insanlar çoq. Er kes bir şey ögrenip, bir tarafını ögrendi, o bir tarafını daa ögrenmedi. Amma bunı aman keçirmege istey. Yani ayatqa, başqasına ögretmege istey. Ve bunı Yapıp, añlamadan, baqıñız, añlamadan hata yapa. Çünki dinimizniñ bir tarafından añlata. Bunı yahşı kim yapa bile? Ocalarımız yapa bile, sayğılı cemaat muslimin. Bilmeyim, anda bir broşüra çıqtı, mında bir başqa bir kâğıtlıqtan çıqtı. Yoq, öyle din ögrenilmez. Öyle din iç ögretilmez de. Neçün deseñiz, sayğılı cemaat musulmin, çünki biz ögrengenimizden ve ögretkenimizden Allahu Teala tarafından mesüliyetli tutacamız. Budem otvetstvenny za naşı znaniya. Mesüliyetli. Peyğamber Efendimiz buyura, Kim dinde bir güzel yol açsa, bir güzel şey ögretse ve o yolnen başqa insanlar ketse, o yolda ketken insanlar savap qazanır ve bu yolnı köstergen, bu yolnı ögretken insan da sevap qazanır. Amma dinimizde, sayğılı cemaat muslimin, kim yaramay bir yol açsa, baqıñız, mında aytılmay, bilip açtı, bilmeyip açtı, yaramay bir yol açsa, yani yañlış ögretse bir şeyni, bunıñ qavusçıqlarını baqsaq, Yañlış bir şey ögretse, yañlış bir şey yapmağa adamlarğa kösterse ve bu yolnen o insanlar yañlış ketse, o insanlar da günah qazanalar, o açqan yaramay yolun da insan günah qazana. Meselâ, Qabil Habil, bilesiñiz, e, birinci adam öldürüvi Qabil öz Bizim öz qardaşını, Habilni ne yaptı? Öldürdi. Birinci günah o yaptı, yani adam öldürmege. Şimdi dünyada ne qadar adam öldürüvler olsa, episi o günahlardan bir qısımı oğa kete. Şimdi siz, siz tüşüniñiz, cemaat, siz ya da bizim aramızda birisi boynuna aldı öyle bir vazife, adamlarnı ögretecem. Yahşı, amma eger sen doğru ögretmediñ ise, eger sen dinniñ bir tarafını bilip da, o bir taraftıñ tarafını baqmadıñ ve bunı adamğa aytmadıñ, köstermediñ, bu cevabını kim berecek? O seniñ İlimine saip olğan, seniñ ilimiñ sebebinden ketken insanlar da günah qazanıp, o insanğa da günah qazandıracaqlar. Baqıñız, ahiretke qadar, sayğılı cemaat muslimin. Yani bu insannıñ ölümine qadar tügül, insannıñ belli bir yaşayışına qadar tügül, belli bir çağına, bütün. Eger bu yañlış bir şey kene devam etilse, demek, o insan, o insanğa yaramay günah kele. Keliñiz, sayğılı cemaat-ı musulmin, böyle yapayıq, ilimni, yani İslâm dinimizni. Arttırmağa istesek, a bu İslâm dinimizniñ bilgilerini arttırmağa balaban sevaptır, bilesiz, daa evel aytqan edim. Bunı yapmağa istesek, ehliyeti olğan insanlardan alayıq. Yani tasili, obrazovaniye, ya da maqamı, ya da eñ azı imam, ya da bir oca, olardan alayıq, sayğılı cemaat müslim, ilimlerimizni. Çünki er kesniñ añlağanı, bilesiz ne qadar? Allahu Teala oğa añlatqanı qadar. Neçün biz Mehmet, Muhammedniñ ilimlerine baqmayıp, İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafi, İmam Hanbel kibi büyük insanlarnıñ artından ketemiz? Çünki olar ne yaptılar? O ilimlerni tabiunlardan, tebe-i tabiunlardan aldılar. Tebe-i tabiunlar da kimden aldılar? Tabiunlarnen birlikte Peyğamber Efendimizniñ sahabelerinden alğanlar. Sahabeler de bizzat Peyğamber Efendimizniñ yanına olıp, bu ilimni ögrengenler. Ashab-ı Suffa, bilesiñiz, sayılı cemaat-ı müslimin, Bu İslâmda birinci universitet sayıla, yani ilim, ilim bir instantsiyası, ilim bir teşkilât olaraq birinci bu Ashab-ı Suffa tanıla. Çünki anda er kes kelip bir şey ögrene edi, ilim ögrene edi. Bazı sahabeler başqa ilimlerni ögrenip, bazı başqa tillerni ögrenip, tez bir vaqıtta ögrene ediler. Ve, sayğılı cemaat müslimin, tek, baqıñız, tek İslâm dinimizniñ ilimi degil, bütün ilimlerni de ögrenmege kerekmiz. Musulman kimdir? Peyğamber Efendimiz kim edi? Kerek olğanda qoranta başlığı, güzel qoranta başlığı. Kerek olğanda güzel ordu başlığı. Kerek olğanda eñ güzel devlet başlığı. Bu ilimlerni o bizge bergen. Ve başqa bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz böyle buyurğan, er kes biledir, Kerek olsa da, Çinge de barıp, parmağını uzatıp Çin tarafına kösterip, anda da barıp, kerek olsa da, anda da barıp ilimni ögreniñiz. Onıñ içün, sayğılı cemaat müslimin, musulman adam kimdir? İslâm dinimizni yahşı ögrengen, Ve şu alğan ilimlerini, cemaat müslimin, güzelcesine, çaresi olsa, aqı olsa, başqalarğa tarqatqan, çünki Allahu Teala Quranda buyura, Ud'u bil hikme, hikmetnen çağırıñız, davet etiñiz insanlarnı, hikmetnen. Hikmet degenimi, degeni şu ayet-i kerimde, sayın cemaat müslimin, bizim ehliyetimiz, bizim aqımız, bizim becerikligimiz, bizim ocalığımız, biz şunı añlamaq kerekmiz. Ekincisi, sayın cemaat müslimin, şu ilimge riayet etmek, yani bilgen, Bilgen bilgilerimizge, bilgilerimizni yaşamağa, qorantamızda yaşatmağa, güzel bir nümüne ola bilmek başqalarımızğa, qomşularımızğa, bütün cemiyette ve başqa ilimler de bar, sayılı cemaat müslimin, fizika, himiya, mühendislik, başqa bir mesleklerge ait olğan ilimlerni de yahşı ögrenecemiz, sayılı cemaat müslimin. İşimizni güzel yapacamız. İşimizniñ güzel yapmasını, yapması neden qaynaqlana? O işniñ ilimini yahşı bilmek, bilmekten qaynaqlana, sayılı cemaat müslimin. Ve mına Taha suresinde Allah Teala da kene şöyle buyura, Ve kul Rabbi zidni ilmen, daa evel aytqanım kibi, Allah Teala da bizge buyura, Ayt, Allahım, ya Rabbim, menim ilimini çoqlaştır, menim ilimni arttır. Böylece, inşalla, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz ne qadar çoq ilimge saip olsaq, o qadar çoq de o ilimni ayatqa keçirgen olurmız. Ve şunı da eñ soñ bunı da qayd etmek kerekmiz, ilim, ilim bir, bir faydalı ilim bar, bir de faydasız. Buğa da pek diqqat etmek kerekmiz, cemaat-ı müslimin. Faydasız ilimden saqınmaq kerektir. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle buyurğandır, Allahümme enfa'ni bima allemteni, Allahım, ya Rabbim, mağa ögretken şeylerden maña fayda ketir. Ve allimni ma yenfa'uni ve zidni ilmen, Ve maña, maña fayda berecek şeylerni ögret ve ilimni, ilimini çoqlaştır. Bir hadis-i şerifnen vaazımıznı bitiremiz. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurğandır, Allahümme inni eûzu bike min ilmin lâ yenfa'u ve min qalbin lâ yahşe'u ve min nefsin lâ teşbe'u ve min da'vetin lâ yustecabu leha. Yani, Qabul olun Allahım, Ya Rabbim, qabul olmağan duadan, toymağan nefisinden, qorqmağan yürekten ve faydasız ilimden Saña sığınırım, dep bir duası bar Peyğamber Efendimizniñ. Yani min ilmin lâ yenfa'u, faydasız ilimden Saña sığınırım. Onıñ içün, sayğılı cemaat müslimin, ilim ögrengenimiz vaqıt, Faydasız, İslâm dinimizge zarar ketirgen, iç te alâqası olmağan, bizim vaqtımıznı israf israfqa ketirgen ilimni ögrenmeycemiz. Çünki bu ilim ne insanğa yaraşır, ne de Allahnıñ razılığını qazandırır. Allahu Tealâ epimizni doğru İlimni alıp, doğru şu ilimge yaşap ve faydalı ilimni alıp ve yaşamağa epimizge nasip etsin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâllin. Amin.